Witam Was, kochani. Dzisiaj Rancho, aktorzy z prawdziwymi partnerami. Zapraszam do oglądania. Cezary Żak, urodzony w 1961 w Brzegu Dolnym. Jego bratem ciotecznym jest satyryk Tadeusz Drozda. Jest żonaty z aktorką Katarzyną Żak, która również grała w serialu Rancho jako Kazimiera Solejukowa. Cezary i Katarzyna mają dwie córki, Aleksandrę oraz Zuzannę. Artur Barciś, urodzony w 1956 w Kokawie, aktor teatralny, filmowy i dubbingowy. Jego żoną jest Beata Barciś, montażystka filmowa. Mają syna Franciszka. Dużą popularność przyniosła mu rola Tadeusza Norka w serialu Miodowe Lata, gdzie występował wraz z Cezarym Żakiem. Paweł Tulikowski, urodzony w 1961 w Duńskiej Woli, gdy miał 21 lat, poznał swoją przyszłą żonę, aktorkę Małgorzatę Ostrowską, znaną z roli Grażyny Lubicz w serialu Klan. Mają piątkę dzieci, trzech synów, Antoniego, Jana i Xawerego oraz dwie córki, Julię i Marcelinę. Ilona Ostrowska, urodzona w Szczecinie w 1974, aktorka filmowa i teatralna. W 2004 wyszła za mąż za aktora i reżysera Jacka Bortucha, z którym rozwiodła się w 2012. Ma z nim córkę Miłosławę. Jej obecnym partnerem jest Patryk Stawiński, basista zespołu Kobiety. Ma z nim syna Gustawa. Bogdan Kalus, urodzony w Chorzowie w 1965, aktor filmowy i teatralny, artysta kabaretowy. Od 1993 żonaty z Katarzyną Kalus. W 1995 urodził się im syn Piotr. Maciej Sylwester Maciejewski, urodzony w 1955 w Żyrardowie, mieszka na warszawskich Bielanach. Jego żona Barbara była tancerką Teatru Wielkiego w Warszawie. Para ma córkę Milenę. Magdalena Waligórska-Lisiecka, urodzona w 1981 w Jędrzejowie. 2 września 2016 roku po dwuletniej znajomości wzięła ślub z aktorem Mateuszem Lisieckim. W 2017 urodziła syna Piotra. Dorota Chotecka, urodzona w Radomiu w 1966. Od 2003 jest żoną aktora Radosława Pazury. W 2007 urodziła się ich córka Klara. Jest bratową aktora Cezarego Pazury. Piotr Pręgowski, urodzony w 1954 w Warszawie. Mąż aktorki Ewy Kuryło, która również występowała w serialu Rancho jako Wiesława Oleś. Para ma córkę Zofię. Marta Lipińska, urodzona w 1940 w Borysławiu. Pierwszym mężem aktorki był operator filmowy Krzysztof Winiewicz. Jej drugim mężem od 1968 jest aktor i reżyser teatralny Maciej Engler. Mają córkę Annę oraz syna Michała. Franciszek Pieczka, urodzony w 1928 w Godowie. Żoną aktora przez 50 lat była Henryka, która zmarła w 2004. Aktor ma córkę Ilonę oraz syna Piotra. Tomasz Sapryk, urodzony w 1966 w Warszawie, polski aktor teatralny i filmowy. Z żoną Alicją Sapryk ma troje dzieci, córki Aleksandrę i Zofię oraz syna Maksymiliana. Bartłomiej Kasprzykowski, urodzony w 1977 w Szczecinie. Jego pierwsze małżeństwo zakończyło się rozwodem. Obecnie jest związany z aktorką Tamarą Arciuk, z którą ma dwoje dzieci, syna Michała i córkę Nadię. Jacek Kawalec, urodzony w 1961 w Warszawie. W latach 1992-1998 prowadził program rozrywkowy w TVP Randka w ciemno. Jest żonaty z Joanną, z którą ma dwójkę dzieci, córkę Kalinę i syna Kajetana. Proszę Was, kochani, o subskrybowanie kanału, dajcie łapkę w górę, do usłyszenia, trzymajcie się, cześć!